banga khai phan mana ke chia so phan patta pilong le pilong pu le tu NOC ka chen nam hanta sia malong si la so lo approval and nam nangi pusi ka MLA prote ko pilo lage member of legislative assembly ke dak ditua be lagi laki assembly ke hat discourse itu kalili kalang lang than pen hala solong le ka cherai choti phan ga nil tum rata dan korek lo CM ia megedang lokat do kawe nilipen kan lo kedang lokat do kawe apatta ki pi an along le Asia akai tuliram rong hangke ke ceng pon jet trading lang ke mai ke pa tasila so alam the che than the prang ini nang che tong dun aprang ke atum news channel atum editors la pen adak IMD correspondent kadu e panda ni juru lo tasi amet iku edite delo tasi pinija semet pet tadili la kira mai ke phalam theke la puhelo rat kargang long aratum kacini bangga dota hai po kacini ne bangga dota hai la sila soba klarda kacini nai pusi nilia ko rak rat atheng no gebak tasi alam the la pelo je karbiang long ilitum dak a district long det penafi 1951 penafi dak ilitum council of constitution long ke tok do je trading license la bangke beha bepar ka choklem la ke non tribal kaliatum phan an ke trading license pinang trading license ke dos tumsi dukan beha bepa tame choklem longi pula puson si arondo nasi hala so aronat pen alang litum karbiang long kacariatum ba jokle cari sita kacariatum har ke cingpen on an puson si pen ke dama labang litum tiek penjetalo na nasi labang so trading license ke long ngi putak te labang ke litum malong dak arondo ke cingsi patta do nangi patta pen ako kaki do tulang nasi ke tensi ke lagi kedang sotai ke lagi patta lo nasi lahai atum patta ko ansi ke doma kawima banga khai phan mana ke chia so phan patta pilong pu litum na son che khan sai ahut la bang so ko ansi ahok ke ma pusin ni radang no pak lagi po nasi trading license non akedam tang ningkan isi pa ciklojon potro ka fransi karbiang long asia akai tuliram rong hangke ke ceng pon jet trading license do adai check nahi pu alang li ke ceng pon setame nili ke RTI ke claim hisab pining penang aning kala jakding lo 2017 18 na sinilanga ceng lo jet trading license do adai pusi nili penang kuri lo council phata than lo la pen dadak superintendent of tax office tamili li than lo la si halak dak alu hampen alang litum alu nang pilo ladak ke circle plea alu dolo Difu revenue circle lapen Fuluni revenue circle Dongka Mukam revenue circle lapen hala Silunizan revenue circle la circle plia long atum ko ansi ke chok lima ke chok chema lasi la solo ni lihang lo kasi non pinis thalina lasi ara tu nang tu ma thanoi ilitum ladak beha bepar ka choklem ji aphan ilitum non het jong nili kar julong abangke la pelo je patta do sitame ilitum ing longa so mane karbia khai atum ke NOC si kenang chodi beha bepar choklem lote nasi la so NOC phananta ka chuhanganta pipe pusi nili kar julong ako kenang sot pulote nili apuni tawi piklan the alang itum ka chuhang ta pipe la pe diselam je la so alu bangke kilong i phangke council nam nang ipu sitame dak revenue in charge do taxation in charge do sitame la ha ka du ka wialo NOC ka chen nam hanta sia malong si la so alo approval and nam nang ipu si ka chetan la si aron tong ka sema delene ko alo ne la si inu da sia pulotang te la ke ka du ka wi adang pi si ke lang ni ba pulotang ile tu NOC ka chen nam hanta sia phani hong nai pulote aru ya ri ciklo alang li ang tangum si dokok pulotang te ile tum ko solo tum ke long la la si la so bang ta ni chok che pu si pungtum inu da ka ke long phang le laso pu bang na pinoi alu telitum NOC ta ke long joy ke po lasi apor pen apor hut ilitum kar biang law thomas council kacari tum lapen non ke do boma tum EM omorsing tiso in charge revenue lapen dorsing rong hang land advisory board chairman alang litum apor pen apor kaning jeje lapu helo je long le apotta do sita duplicate original do buji me tha pani gan sita nasi alang itu tangkam ha ke long adim non ke damtang ilitum je thalong lo four lane lo putame nane non solar project lo pustame nane na hox tame long le khilang alang ke le lo putang de ilitum
ekai yang tame ili tum hanang puji ke kota dulu ma anak peklang tha kota dulu te dang aki chi chot aki ding dana la aki ding chot kali aki chi dana la ha komane bangke la so kota chok lim lo plote lata alang itu ki putri bangke nage council approval la ko pusila tum ili tum hanang puji la bangke approval la nang lu ke chok che pata dosita la si la bangso bangta no dili puji bang la phelo je nang li tum nang li Dorsing Rong Hang Land Settlement Board Advisory Chairman na pen Revenue IM in charge Revenue EM Omorsing tiso phanang tum ba ni phanang puila phelo nang tum la asi kar biang long along le aputha athik pen ikleni sincere pen ikleni pulotan dei non lil hai ki bihu balo allu idea nang tum damtha la hai to ding license kadak dipo circle ta dolo Folonia circle dolo Dongka Muka circle dolo circle pli dolo lasila dak amen ke dotum apatta ke dotum ke jiasotum apatta nang tum inquiry tha jela tum ke long a hok loma latum approval council dolo ma laben karbiang long adak pinon an latum kaddo kame CM EM ke dang lo kaddo kame nilipen dalo ke dang lo kaddo kame apatta ki pi an along le Komandu si Land Advisory Board lo kacipe pas si council ke dama lapen approval ke doma lahai nang itu rada pan dak pacini tha nang itu male ke dolong four lane along ba ko nane long le ke nang yalong pro tang te hada ke do bari tum hang le kalili kalang lang than pen hala solong le ka cerai choti pan ke nil tum rata nang krote lo lasi nang le ko asi ka tik ke klema lahai alu pen nang le damoy nang le lo se alu dolo hang eknoy lahai apotta kadak Muslim do Bengali do Nepali do kaddo kami akai do lam lasi ke cer soal hai alu nang lanta lasi alang ili tum hita dak kengset karbia khai lo suke kengset tumat la so ali ka chuan lop selang tum eklen lasi ko pipi lo plote dal tum na tinoi nang tum ali ko so ka chuan mani lidan antek lasi ke damta isian thek la phelo nang tum department asor superintendent tax dak office penang tum dampen khot dia lo ke nang tum ireng paksi sudam tu imi thanga dim nang tum government amuni thula lake komane asong ke ther dam galilo komane hamphang asong le ke ther dam gailu lasi khot tial alu idea tanin long do ladak ke nili halas lot ke chinia teng bangke non ni lo do teng bangke 10% bak dak trading license yang dak khot dia ke dak man jata kawisi ka nili ke dam tang lake lasi dak di fu taun ta kawe topik lasi lahaya long nang tum check pen lahaya kota kalima kalang malhan tum cek we lasi eme thang hijana pan tum kachi chot ko bangke le tum chok chelo lasi arwon rotan de kadde bandar ho mana po lasi nang tum patta ki pian lape indu da men ko an patta pilma lapen ko mara long le ko ala achiri suri doma nang tum ral tan taklang ta nang le tum se hok pet rat hak ke klem pi binong kulo tan de lapen just pen Dorsing Rong Hang alang li Land Settlement Board Advisory Board along chairman lo alang li plan ki puji bange dili ka pachini kang tum bangala pelo nang li ke MLA plote ko pilo lage member of legislative assembly ke dak di thua lagi lake assembly ke hadis pur sido la sinang li phan MLA hadak na pe madu pi phan lo la dak ki sum ke boy dak kan biang long ara tum ki sum ke boy aputha nang li hadak piklang du noi ning je du noi pusinang li phan ke nang ke toy la sin dili nang puji bange nili tum rong asolam pen dili na puji bangkai nang lipan ladak rong ke nang chubhawun tot rinoi nang hadak state long le mesen na chairman sa tan noi ladak non pinyang nili tum thek long lo kaddo kami ke hai tum tame pusi duri nasi ladak bangkai nang li hadak montri cholong thek the mat dak aki bi tum han chubhai det ke nang li ke thek kali lo pusi ni na pu tu nasi kar bang long rat panda nasi pachini tu lo na pen nang tum kopia polisi ne la rasniti lam di kupe sitame chophan na ningi lo minister dan ini tum power kilong kali kecipte kom tu ha bang ang tan si minister rekla la sinang tum bang li kar bang long MLA la pen di masa ke bang minister long bang kia tum MLA dan tum minister ka colong dekhe ili tum ma wan si dia department donta dan tum kelong dekhe daksi dan tum hong to mane ciri si long le pe lo mane hala pu long si dan tum hong to la si Dorsing Rong Hang ke hai nang li halap dang le ra pan nang cedan pinoi long li pelang nang kedang lok nang cedan pinunoi lalu ten nang li pan ra tamen nang li pan nang chulupo la si dak ke nang chum hong to nang lu pusi nang li pan ni nang ka pachini kan tu la si la hello alam ta ki ding ta velo la si puthot ni li giru thula je kar biang long ra pan
non kacari po matum nang letum rar pan ke latum ke set pemain latum lake nang letum jong thu di noi than pom tab di noi mislead kuri di noi je ladak patta ke long ni tum handa pi noi ke long le tum handa papal long oi la so aki thi aki ding approval ke do kawe puke nang letum lake ding giri noi hala so apata ki ding thi awe approval awe ko hala so long ni nang letum baga cerai jadi lasi kondak dan baga cerai nang letum dili panna tu council tu dili na paklang pek lo je ko so sinal tum ka cerai ma hala tum phan ke do barim tum long le pin pe hadak ensiria paklang ko abu paklang ko cerai der lasi laso bangke karbon tumas council asiem akai tu ram lo hang phanta nangli sitame lahai bangke interfere du noi kham khe du noi ke chok chen man ken nangli kham khe du noi nangli kam ong o ang bong sitame lahai ing chap ya nang tu kham khe du noi lasi nangli tum government atum ke claim ke chok che chichini ade thai rat bang na peklang ko nili tum son mun na peklang ko newspaper tum na peklang ko news channel tum na peklang ko nangli tum mangke halada ke chok che langli ka che pe ke ngadim nang tum mangke kiu nam na ke airport talo ke non nyap damoy la puso sinar tum ke claim tu rong la si la so bangeng ton noi ka che pe keng abu bangke nang litum deng chap ingoi la ka che pe keng mang claim ingoi ali ni litum news channel atum ni legally la ke nang litum sial litum pola ke rada lo la si pachini lo la si la song bong si pene perangke tu pachini na indo lo tang ke ta ju melu la lo acha tang te ne lila arkai ki job pen alu ke long ting pen ladak dipu revenue circle ang bong kece so tum bangko an bag dolo la pata ke long penang dulu dake difu circle da dulu penili than lo difu circle revenue circle la si dak hisab etne dak sta penangan do akhai tin dak kece so ka akhai tin ata do lap si ka dake asi ni liu benda pulo so apa tabang ko an si ke approval ke dulu nang tum lai thang hi na pan approval hang ke chok chelu halak dak da hang ta pu si mo ta ni than lo